Täna tähistame isadepäeva. See on üks rõõmus päev, sest lapse jaoks on oma isa parim. Neil on kindlasti õigus. Lapse suu juba ei valeta. Isa ongi parim. See tõdemus näitab ühte kindlat suhet. Isa ja lapse suhet. Isad ei ole emad. Nad räägivad tavaliselt palju vähem ja konkreetselt asjast. Harvem räägivad nad ka oma tunnetest, sest isad pakuvad turvalisust, julgust ja vaprust, kus adrenaliin võimsalt möllata saab. Isaga koos veedetud aeg ja ühised mängud ning rõõmud on need, mida me mäletame elu lõpuni. Isad seavad suuri eesmärke ning loodan, et nende hulgas on esikohal lapsed, kelle üle uhkust tunda. See on pikk ja põhjalik plaan, mis nõuab kannatlikkust ja tähelepanelikkust, sest sõna isa kannab endas suhet ja positiivset väärtushinnangut. See sõna on ise juba tunnustus. Isade vastutustundliku rolli on tähistatud eraldi pidupäevana juba aastasadu. Meie tähistame isadepäeva siis, kui päevavalgust ja soojust jääb järjest vähemaks. Seda enam tasub meil isadega koos ära kasutada see vähene, värsk õhk ja sportimine ning kõik muud toredad asjad. Tegelikult on isaamet väärt rohkemat kui üks päev aastas. Meheks sünnitakse, isaks aga kasvatakse koos lapsega. Isaks olemine hõlmab nii keerulisi kui ka helgeid hetki. Tähtis on, et isad oma olulisust rutiinses igapäevaelus ära ei unustaks. Ei, me ei oota täiuslikkust teilt, küll aga tuge oma lastele ning kaaslasele ning kindlustunnete kohalolekut. Lipud lehvima! Head ja vahvat isadepäeva meile kõigile!